Pou lafet de mer, boukou al dezene kot zot paran ou zot paran vinn kot zot, et cetera. Me vwala enn ti reset maspin koko ki mo pe prezant zot, ki zot kapav servi diran tea time pou zot. Li pa neseser boukou ingredian, li vreman sinp e efikas. E vwala, mo pe servi bann yaourt Delight, flavour koko, kouma zot trouve dan sa reset la. Mo'nn servi trwa dizef, mo pou servi enn po yaourt la an antie. E sa po la, li fer 125 gram. E samem po, zot pa zet li, zot pou servi samem as zot measuring cup dan sa reset la. E la, mo'nn servi enn edmi cup disik, zot met li dan zot bann wet ingredients e zot pou briye li ziska ki, kouma dir, li vinn enn zoli ti batter. E la, zot pou azout zot bann dry ingredient. Donk, mo'nn servi 2 cup edmi lafarinn self-raising. Zot servi 1 teaspoon de baking powder. Zot remelanze e answit la, zot pou azout zot delwil. Donk, mo'nn servi trwa kar cup delwil. E la, zot remelanze ziska, kouma dir, li vinn bien lis, enn zoli batter. E answit, mo'nn azout bann shredded coconut. Bon, sa, zot pou gagn li fasilman dan bann sipermarse, ou zot kapav servi koko fre, zot rap li, et cetera. Donk la, se preske dernie etap de nou batter. Vwala, li bizin vinn bien lis e onktiez, kouma zot trouve a limaz. Zot met li dan zot moul bere. E mwa, an dernie, mo'nn koup enpe koko fre an slice, mo'nn met lao. Zot les li kwi pandan apepre 25 minit, 180 degre. Kan zot pik li, li sek, savedir zot gato inn fini pare. Vwala enn ti maspin bien sinp ki zot kapav organize pou tea time, pou lafet de mer. Bye bye!